بيمكن نقبه خا تغد الدو وش نقول لك فرحت هي تفرحت هي خدا خاص تاب كنر الله خنر الله أنر به والله تربيت كار بروستا سيتي هنا بغار يخاف ونطن برتا بيلري تنتون بوتا تستر وتجا كان بلدان فيش كم بولن بسطا بور بسطا بولن ونا شتا غش جهلا هذا منا تريوم تبوش تلر بولن برا متوه تبتن نين جاكي كم نيلان ها غيلر كنا تختاقت Агарда Айран YouTube канал корочулары, Сага спорттун таптаачылар, көңүл тустууну сеңерачылар. Ол курдук балаганы инсетте агыс күндөрүгө өрөгө спорт комплекска. Дмитрий Петрович Корткин 15 жылга аран Аллах юбилейинде турнир болору күтүлөр. Ол онна Сагабыт сүрөн көңүл тустууга сүймөрдөмө командада кайда белемден ини бара жарын онна тох тарахындар күтүлөрүн туунан сыбдата кепси ипси келбет бе канал бутун кытта бирге болоң. Беги залыга кирәмит. Капсулалар була, торалларын карап өттү бүген. Контрольне склакалар болдылар. Тох бар, эннекеге туттар, туттуктар бит. Барбарлар. Күлбәстәргә булы, сүймәдәме команда, оны таһанан Улахан Әрҗәмәт Коркен турниргә белемләнәләр. Мәгәр Дмитрий Шүте хасабданан Токор Дмитрий Петрович Коркен турнира болара 9 сара гоны калла, онда да тох тарахнар болары торалларын туһанан тырдатыр. Это бу этепке гүдүк тоотер күн халды деп эттен. Күзкө бемне хадабыт. Бүгүн нака бехе тогуз өдү. Кошуна келе. Онотон Иран командасы, Турция командасы, Индия командасы билген. Иран да Турция командасы билген визалары 10 жылдар. Визалары табылдан кинде келелер. Онотон беги 13-14 өдү. Ора бланнак. Онотон утаганын Россия түймөрдөмү командасы калыга чемпионат мегатып туступ отур. Баргалиаттыра. Те 200 номердер. Сүлбө локалитта агрессия борнаттан тахаджунат алтаныч бете. Бете итэхтах. Точно кадалдар олар. Олегнетн состав күдәк үстәк булу төһәдәттән чемпионат мира ининә билди дигәненә боларын ин состав күдәк үстәк булу. Бу Дмитрий Петрович Коркин 15 елын бәлети тох тарахнар итләр торалар. Атон бастан турун кине улла хаджади бара беккеден билегат кине улла хаджат театрга пацан ука тасыбыда ол бу бехет чыгылага Дмитрий Петрович тура күнүр премьера та болот так улхан аны өжүттөр бегеттен спорт үлөттөрө ветерандар бу правительство члендери бара дегендер тон ария так бут көрөт так бит онуттон бу үз чыгылага туруп чыга матч көрсөтүү болот бехет команда бут сахайрын команда онда монголия команда Оны кинеге тақсыуды. Павел Павлович кинеге тақсыуды. Ол күрдік. Оны тағына тағам өттен тоқпыт күрақты хейп болды. Юбилейдер күрақты хейп өттік. Өзге бәрімдіне әжі өттік. Бәрін дірейіне болуға. Тоқ саған кейді дедіққа бейіға бұйыл бұлан 100 квадрат экраны еңіға. Улыған экраны еңіға тоқтан ювиттен тоқ сертификаттақ чемпионат мира күдүк табло барды. Ким хаан кесер бартаман жонго жонго удобный болгон жан мы специалисты деп мы тагнаттан бега почетный гость почетный где-то бы коллега президент федерации Михаил Гердиевич Мамечек это главный тренер бы Хаджинат Алтан это я мы тагнан дойдлер там представителей календарь тон просто бидак интернетга хайден беген деп айтты. Онда там бо хасардан жарыкка Тургутан көрүү капсыйлар боло тороллар, уолаттары көрө иште жаган оннуттан уолаттар кайдак турукка жаллар дегенеңи. Уолаттар туруктар үчөй, туруктар үчөй, кисия бере уолаттар кисия татар булай. Оттон 16 жылдан балаган 16 жылдан первенство России жүбөстө гыла болот ди. Мунта бах яханы пере уолаттар туруктар ого. Ну, основном бар туруктар. Ухан уолаттар бар туруктар. Виктор Асадин болдун, Константин Капронов болдун.
هتون كله داخ انتهينا كيسلي بلو كدكتور رفادين كبرنوف ونوتهنا قربان شوية كده تا ونوتهم بيجين تبايف أذنور تبايف أمي كده بيتولد جنبه ترى نبي ترين درين كتير كبسها جابت داوتون هتون كله كستاخ كونفرنسي بولر كيتل درا كستاخ كونفرنسي بولر كيتل درا ده ونوتهم بو بلغان ايجار كلاري جا تهاما هيرون كرخت هيبت لسيزيوناي اندو دو чемпионата болорун нотта легионердер бут кимнах кимнах катталлары күтүлдери нотта легионердер буттан белорусса бут ариан дүтүрмөт андер де призёра андрей бикренёв нюгин скрайбен тусталлар аны таанатын аяллар деп киргизетен тустар европа чемпиону владимир горов тустар нотта те георгий окорков тустар кода пакаттын топчо белди катталлар нотта николай окорков тустуга румынет онна буллагына да бо спортту таптаачыларга чолан көңүл тустууну аңгарачыларга мен бага анан онна ыңрытылдырын отон күрөт тебите бу бехи улуу кевит Димитрий Петрович сакана анды дуа таппыт ивит турнирге келенгит көрүн өжүн сакап отурур өжүн күскө үдө отон келенгит дуа янынын жашы кисиле болуп тура онто бехиге өжүттө балиште бутер демит путевку не тоутти бую путевку не то, но это надо было айрон там да, она автошкола там, когда перестал бабу утрахот, можно там савар было, когда они там не он, тим чемпионат мира перед олимпиадой не нагай, путевку лах чемпионат мира, путевку не сюжин, таким паспорт его с педана он бабу бежит дюйпану, он бежит бежит его баром, паспорт его кихулана перегин это, он там хомаюман день так маром. А там был тох бирм бапурай подагатын. Кири босхо денди, онна дяти путёвка кирелерге маннык браслеткадан кирелерду или атылганлар да бакки ол этик коммунаксер онна. Басқа бор басқа болот. Кири бор басқа онна ки 10 10 ме басқа болот. Кири жонга бартыр тох бере браслеткада деп шок. Решок он угалдар онна там ким кайбыт ол пер булайды. Да, онно кинди көрөчүлөр анан да улуу убай бат улуу тренер бат Дмитрий Петрович Корткин турнирге барыгытын күтөбөт сыты катуу кисилер күтөлөр оннотон каятар дагыны үрдөк тахымга ахтак деген биге эринебит күндү көрөчүлөр биги РЛ бизнес центрге келен турабыт бу РЛ бизнес центр үйүсө таягер айрон коллекшн таңасмага ыйна онна сүрүнүр офиа бар ол ону билиген исеиттен сейлий көрдөрөкбүт бардыбыт да үйүсө тааска таңастыбыт окурду үйүсө тааска таңастыбыт дагана биги каракпыт эмнегер айрон атылыр мага ыйна бу турар онтон бу көрөдөргө таксабыт көрөдөргө таксам бараммыт түгө кардылы тиембит 360 коско кийдакпытына айрон сүрүнүр офиа бу манна бар ток бар заказтары дизайнлары бу манна алалар эбетер анне аллара телефон номерин каалар ыкпыт ол онно эме алалар телефон номерин давайте я вам расскажу с каких что мы можем делать а можем многое чего давайте я вам покажу наши начнем спорт костюмов это вот наш спорткостюм из материала дюспо он больше для спортивных мероприятий, для занятий спортом. Дополнительно внутри вот такая вот сетка. Штаны у нас вот такие вот. Также внутри имеется сетка. Вот. Также можете вы заказать не только полный комплект спорткостюма, а можете заказать верх, либо только низ можете заказать. Вот у нас вот такая вот футболка. Футболка ложная сетка, образец для школ. Также можно сделать, изготовить футболки ХБ, трико. Боксерские майки, вот такие вот шортики, лонгсливы, свитшоты, поло, полуполиэстер. Можем изготовить также еще и баскетбольные формы. Можем изготовить мы, кстати, еще и шортики ММА. Вот такие вот шортики ММА. Еще вот такое можем изготовить. Также можем изготовить мы жилеты. И можем изготовить еще и ветровки. Ветровки с капюшоном. Можем изготовить вам еще и худи. Любой дизайн, любой цвет, любой размер, который вы только пожелаете. Наши дизайнеры сделают все. Алеша Капулополар, Екатеринбурга. Международный
фестивале, да? Она бастанка лямбаран, намного бастака. Абсолютно на воронулара, он на тот жарок, форма, хайдана и талхака. Я Алексей Ягарда, бастанка Франка Игна. Да, бед, курах тахи астай, кас, капсахи на ордон, он на тот, бед, хайдак, на вулавирде. То курах тивала на тарайна, на ругулахан. Мантам брос, это, мяна, сингалар, как битра вулавирде, я на авду. Он на типе, алах, олимпиада вулавирде. Тарайна хувай, бартаха бустанга, омук пагата как бит, отутю страна вара. Вот, то что это такая-то, осаять ее с каком родом, бастаки Ангола, ян Африка бегаем-то, он там бухакаиртен чипкис Любомира Шейнин, он на полуфиналга Тувинги как будем, он на финал Киргиз, вот. Капсула когда остались, турорму же обидели. Капсула, ну то я мун каратегаргатым, арбайт и арбакаджан я на Маридулапуда, он то. Тусту Аллана нормально. Манна жарктана айбар бутым, беккена жалена гызбулканна. Ата білген, инневитер Коркен турнира тұрдылар. Но бейен сәттаға 2 кило допустақ де. Но төрергер қатанды или сәттақты? Білен рабоша яғын төрін? Білен, ата, білен рабоша яғын 6-12. Бұ білен маннык, таңастақ. Бейен тоғызка жой ба. Ромна как раз. Білген тұстыққа қаяққан ада. Ата, хайынғы бәлемнер сбордарға ордық қанық өттігін хайыннардан күйіс өтті дұу. Бұны осливайсы или баратыптан тәңге бен тағырдың. Так, хайынғы, чәйіне таққа хайынғы болағына, хайын бір күрді жарықтан бадым бәрші. Бұ август үйттен, ата, июль бүт үйттен хаңырды жарықтан ала. Ата, хайын ауық жарықтан бадым. Чисто өттіқ. Қас қапсығын ұрықтақыны бұл ғасырда аңы жарыққа? Бұл бүгін ғасырда 300 қаққа, онына кеха 200 қаққа. Түмін білін, бәғаға айтынан қабдып боламын, екенің ұрығым, кеха бірің ұрығым. Онына үш өдік бәдің сауан ұрығым, 200 қаққа. Онына бұл көңір тұстуыны таттақшыларға, спорды әңәрі әтшілерге бәйін ұрығын әтірі көркен турнирі тұбайыл кейдейті босқа болары тұрады. Ата, бұл хағайын тұстуыны әңәрі жаңға табағарым, бұл тұстар оттағы кәрін бәлейден күйіс көме болын, ұлған турнирамы болары тұра, Дмитрий Петрович көркен юбилей әдәші, тұғам, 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 сағағар, кәрін олаттырыр, әті олаттырғы дейір, жақтың нәді дейін. Алисан Николаевич, үті ғасырдынан, оныттан бұл ғасырданғы жарыққа қапсығылары көрін олырыңын олаттар қайдақ тұрыққа жылыр әбіттен, анаға тейттен. Ата бастадан тұран, мен бұл Сақахерін тұстығыны тапқатшыларын беге түрен әрбет, Дмитрий Петрович Коркин, 95 жылдақ юбилейінен етегістенгінек әғарды ләқтін бағырады. Ата бұл күректегеге білімдені үрдіға үші ұсловы аппаратурар. Сборган адалах моментар барыта оңғылды бұттар. Условия бағатарылы бір, білген бігі олаттар бұдыттандар әтұтылыптар. Оныттан жарек күрді айшу әдік баратура. Күректеге аты күректеге қайда қастап кәлдері әмия олақан оролы ойынныр. Онан бігі олаттар бұдығар бұрыста. Сетейінірі бағар еқіп, оныттан барыта бәйләріттен тұтылыптар. Тұста кейлер дәндір кенілер, анан ола тарпы дәйлер еттен олақан тұтылықта. Да, оныттан бұл ғасырдаңы жарыққа кем қапсығытын ұрдық өйден қарылын, кем қанлық қамнаныдың дәрін өйтіққа? Оныттан бары, ванник бейлі мәкейін ванник чөрбатын әтекпінің ұлақ бағар бапын, тоғын етіққа білген кемедағыны чөрбатыр ұжы қанлықтағыны специалисті көйен бұхары құлақ. Чорбай олара күректерігі бір еметігер тақсыға. Кемі күректерігі чорбай бұд ол көйел. Атағы білген бұл дәрек процессия аппаратура. Оныта күректерігі көрек бұд бұл қайдақ тұрықта қалбеттені. Тұстуыны таптатшыларға, спорду әңәрәтшілерге бәйен өңірі тұрларғын әтеқін. Оныттан бігі Сақынлар өті бігеға тұстуден бігеге қамай таптығыр сәбілі үркәрің бір, спорт көріңдәріктен.
Анан бу күрәхте хекемигәр каләнгән активны диккеттан олатлар гетер балайдан. Оннан һәмәй главне балетчиктар һәддәх улханнар олоннар. Оннан балетчик бихе балетчиктар бүтәдә справедливайдар. Справедливай күрәхте хе бардагына очыннан уапыт кирите элбак була. Анан биге җәммәт балетчиктар каләнгән гәдеттан җәбайты күрәхте хе көрәң. Korken yübileğine hılın ıslatı gülü çeştaktık bileti anne. Anlok. De. Ersani kadar bir şehitinleri neyim var? Ha? Mahta. Ama. De. Dere. Viktor Rastadiyen Konstantin Kapurulop kişilerin koruyukka. Opa. Loh sözde dakika giden. Kostek gibi alı hırında. Havgı kereske ülenir. Ок, дара Константин сөтө гөлө такка кийди. Алдынан бар. Хамсанытын. Жагадылы тирди бата. Бүрөнгө торгунан. Аксамы текке, но Константин капрын апты угар. Ок, дара, антара хамсанылар боллулар. Бастыга төймәккә. Ок, дара, Виктор Садин засептан. Рома Кашка калдан кадды. Алактан кисе. Виктор Садин тус тренера. Артур Константинов. Алтан. Константин Капрунов, тост тренера Егор Пономарев. Тарасадя дақы көрдірер. Константин көмішкен етін. Олы құшы өтіп көрер бұд. Менюті қаллы. Дәрі Виктор Садин байтан тақтағын өркейді. Оларын сетері. Бейтін қолбаба да, Константин көмішкен еті. Батут шығынды қалла. Әбірен батут қалбыққа. Виктор Арсадин, аятар дағыны, қамсаны ұрықтақпын ден. Мәтігер сыл сұрып тұрырым бұл қолықтақ. Атаққа кейді. Онына алқы тұран көлер. Атке. Ике балын хурна лек. Да, ике балын хурна. Ахсан бастыга төймәккәндә ике кие булды. Контрольне сыкваккалар, сакайрын сүймәдән мит командатын көңүп тустуга. Ике төймәк Виктор Садин, Константин Капронов. Опа, дара Константин атака кирер. Виктор абрат кылыр. Сетан хурлы ата. Хамсанета хитан хурлы ата. Икке бал бар. Ахсан төт икке болды да. Ахсан төт иккеге табанда бәбит Ахсан ага бу тата. Да, Виктор Садин бәтен сүрәне яркенләп дә. Элитен атаган төшкә контроллор. Жара, олох жолду хамсанда алганан бара. Виктор Расаджан. Белән булла. Анда сөкке балыгырында Ахсан алтак киге булла. Я белән аны кошчак керә тиге хаджан. Алтак киге Ахсан. Капа, жара дакка кирер Константин. Алганан бара Виктор Расаджан котан бердә. Көбертті ғатты ғатты бір бағы ғырында. Ақса әттек ке болды. Виктор Рассадин қорқын турнирға қыттыра күйтілдер. Сүмірді жарықтыра ғаджар.
Да-да, кюшка қамсатан ұраш. Мені бәді таққа келер. Виктор Росайдын кейді. Константин! Бәді қарттардан көмісті. Да-да. Аллах үшін кесе болу тұрыр. Бай опыт. Онна хәтчімдің әдәп сас кесейді. Да, үйбі күнді әгер бей проходың ұрық тақтыр. Опа, жара костер әтадықтаныр кейді. Дәмінтің балы ұлымнары. Үйкі бау бар. Үсіні қаққыл өлін құрыр. Да. Витя Рассадин Костя Капрынов кесилер түміктенне. Ахсан 13 төккә. 13 төккә. Ағалар. Бұл қарачан. Бұл баратын ағалар. Шөтчек келді. Бұл бұлығына біреген Николай Тугу үлелі ұрын туғынан бәті сейілі кәпсе ұрдады. Дәрі көлі бұл білігенен тұғу тәхе, тұғу тәхе олар оғыны. Мен бұл тұғы бір кәлірін етілі жәуін. Тұғы бістілетінен маңдық бістілетінен. Онда бір кәлі бұл бағалар жас. Бұл маңдан болар жұр тұғына. Әме өне бір әліктіліне бістілетінің ұттақтарына разы әден әскі керекіні. Оны өнің футболқай барды өнің кейтілі әне өтті. Аңа переходқа біті, аңа товар, Майк Тайсенден, шыба жүрені футболқалар. Оннығы бұл келдер әжеміз. Оннықтан бұл білген атыржақ айын, фүрбе 9 күніттен балаған айын бейгерділі, минус бейхен біргенгірділі, отут бірген нақ скеткалар болу тұралар, ол футболқалары көрдірі бітті. Аты бұл анна жа бұл основном деқі әп, оны сегелі жа бұл ғырулай жалы барты. Отут бұл қота дегенінгі, оны ұлыстығы, отут бірген скеткаларда, маңын кәлі қатына бартын жоғаны көстір күні. Бейін бірген скеткалы ақтар бұдыр олар бұл. Улысына нам, татта, кәбәйе, бұл қаңалас, деген үнек улыстар қалалар. Онына бұл үксі қыбылығы, онына қыбы футболқалығы бейін бірген скеткалы болдыр олар. Қалан көк, сері, деген. Өскөтін ұттың әге бәғі қамандағытың әкіпіровқалық қытың бағарап болғақытына бұл құрдық резактері әме оңырам бері біт, қолығыра бұл гербелерін оңыртты бұттар, онына айран логотипін келдер біттар, бұл құрдық ұттың үрді әртігі жарыққа әпті ақсықтасын еңгі әпті бәр рюкзак, бұл мұнны шейкерден ұғағын, қолығыра мұнны бетемейінген ұғағын, бұттүгер мұнны документген ұқтың, онына мұнны жарыптаны таңызқы ұқтындағыны залға. Достойна қаман бары тұраған, онына жарықтынаған, астына дұғыя. Қаманды ұнаптап барта бейт таңызда қырыптағына, күраққа дағына көрігінден бейттен ғыджалыра ұлыс жөйдік, қырғабайды көстер, онынты коллективіне ғақасын ұрып бұрлақытына, рүгзі әкеме ұрып бұттен әйқа әйтіндер әбіт, біліхіндер әбіт. Құртыңыз ұстанды ма жары? Ұстанды жоңа. Яғаның үші, бағы үйлбаққын ба да? Бағы бейін тоғызғы сұтығым бар, алтын бейінге, алтын үшке. Құртыңы бейін тоғыз үшке мұлда. Аха, дөп ұстақ. Айран қайлаққын хаппа да? Аха, үкі кейді дөп ұстақ, ұны ұстары едім. Отан жарық қайдақ барын ерей, бәйін тұрғын Жас қақ жарықтың ұрып, бәрі жарықтың матам. Алын сұқақ. Білейін, тұс тіленгенің кем бұтта? Егор Пономарьевті? Аха, Егор Жәнкештің үлелі жоқты. Ата бұл бүгінгі Асардаңға жарыққа ке қапсығының ұрдың қайдақ кесілері ұрды? Функционалны өттінен тоға ауысып. Тұйын қарадық мүлтәбіт ауыспын технический өттінен көрдік қа. Оны чығалу кеске өттенен көрді қатты үші ауысып. Функционал көбін әрі қайық бұрнады. Бұл ұнта ауыс көте өрерім болу. Мұна әмі үші қос бар. Олатта әмі үбілі қостыры болуын әп. Жарық кәнттер. Массаж. Мастанавлене. Бұлчыңы, күйілбі бұлчыңы ең басқа үйден берілі.
دائما مصيرة تروح دينا أطنها ولا الطر يجبس تريد له في مدامة قمان ده طرق طرق الدغيش أن أطن أتنجة يشيته برا نهلر أتنجة برا نهلر برا يشيله هو أليك فمين باردة تنيا تعان قل نستوون لران را تهين لر دائه هنا بدون أصلا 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 Бүгүнгү хасер даңы түмүк сваткана дакка э такыр дакка болу. Бүгүнүз хасер даңы түмүгүнөн бир доол тарамбата хо атаңга. Чогойда. А, яңгын атаңга хаттак кына шей бол. Аны. Мында да тон тустуну таптачыларга баян тон коркен тон нергат кастада кытта жып бола анын тон буйыл. Көрөчүлөргө анан утары бараннар же када кири боско болот жолунда же көрөчүлөрү эдер да болдун хастак да болдун аларга өңүрү тылгын этер а көрөчүлөр атан кеден көрө бүтөр отур кетер балейдир балейдир бүтөр багарабын бара балейдан отур бүтөр балейдан турамын да егор тон яка билген банна эннигер икки сүрөн старта туралар оннотон онно аятар даганы командан болуптура күстәк кылбар кесилери көрдөрөннөр акабыт селин жаачыларын спортту таптаачыларын өрдөккө көтөтөктөн эренен туранттан неге алкы жарак түмүгөр ыдабыт мыкты хасаса бериш үтө күннөн болоктун хасардаңы жарак түмүктөн на уннаттан бастыкы ыты бугурдук болар опсая сайыңы жарактар сүймөрдү жарактар кайда каасылары бул каас боло турары онна коркет турнирин туна Tiap kenyan, kan begini bahaya bahwa menyetakan. Ia tiap itu senamnoi, walaupun agaknya kau but buma wajah star, resies borgar, mana uluhan jen zborgar, senamnoi kapur nak sebenarnya boleh beritulah, mana kubah sedurus tuat stutera, mana terlebih pavan itu mana, mana bo sebenarnya studenter festival daripada tuhan keliru waktu. Мүмкүн бул коркен эки таптак тун сүрүн коркен бул монетага күч тогот өтөрүлө маатын бул көбөр өтүлө билди жеп бүгүн эне кини жилла хамес борун бокут аны беш күн эне мен бул бөш жыл атта төмөктүр этап болгода болдурур ты бүгүн контролне уна багасан атта бат билди жерек көрөндөр бат ботка болгода яндан көрүнөктөрө осне виш болуктары ата ор Уапсая кас багас кыттара күтүлнери. Бахала. Ахар тутун бе качак тепкус ба? Тоо жетер тутун кырыкты ягая, онна тун бу дейди бутул болган хабарда. Мусуллара онна ари белемнере петир ота. Бу эдер чыттын барларын кетти. Алак бу эдер дерге мәдә кына таңны курдук бала бу турни. Онны баяты. Келем бебет атын атта хулла багыстыра кетте тутустаннар кин бедерин инники айдалдар ясын алып болады. Жаттан бу коркен турнирин кеннеттен халкы ханнык старттар барлары. Сылы төмөктүр кырактан кеп. Бехтын бу коркен через неделю отчатта гөбөстүрөдүлөр Россия болар. Нарафаминскийге. Оно тустар основной вот тартын медаль вот он кая та кадры деп вот бу курак деп көптөр яңнар ари улагат яң көрөлүн вот та бу куду стасыны бою көтүп жүрөт болгон. Мм. Тим кита хабар эми бу курак деген келе кини көптөр болу. Мм, оно тут на крылдоп турнири болуга аяк жаманна. Бүдүрүн болду да, сөтөк дистаби мөлөн сөтөк диста. Турнирме бою болгара күтүлөр тун болот кошуна оннатын көтүрүн шанып келемети хол бирегер болор болу аксын неге аксын неге оннатын болорун курдук хасе үрккө барам атам сборка сбор курак дейине тун буланды бир кумахановска экени болачы ну кудотун болган оннатын бул андай дуотун дегени да бут Антан бу коркен турниргар яхан лидердара индике туттар уаттар бу бары катталлар күтүлдөр. Атын основной болухан жаңы бар Копулоктар, Костя Капырынов, Сергей Нюрбу, бар бар дус токтор. Эдеттен Чилле Павлов пока эти бу Галина Стова
Малаганын сәттә агыс көннәргәр була. Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар тустуну таптачыларга ныретылы. Утан бары хагам хирин алыктакторын бу булар тур Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар келәнгет. Вот гәдә белейдан, моннан күрәхтәй басқа, моннан лотерея аннынува. Арас билистер баллар, оле финал кун аннынур, онны ким батта бу болар туры Белград бин неделе кортун кенте бин неделенен барын Белград коркы путёвканы хуйенттен анды дүнө Аллах кей бола була анан кытатын баракелин көхтөктү кыттын баракетин күйдөбит да күндү көрөчүлөр да бу күрөктө хебит болуктак сүрүн арена тыгар кирен турабыт манда үч көбөртөр гана хытыга онно олонно лохана кран бар була көрөчүлөргө да удобнай гана Мартын тарихчылар кыһалла бу хоңро жаллар онна сәтте агыс чыгыла деманна. Триумф тобустолору болон баран мутуатта бутын инин жеке ким жылан ага кыйларга канаттык тақпыт. Не күндү көрөчүлөр беги бу спортсмендер бут күс оқлар эддерге тахамай. Ахыр ама күндү эддерге кирен робот онну та команда катынан та Нургун Сергинтан ага яктылы ылыкпыт. Эднери не Нургун түтүрүнүн асаданга жаргаста онда то болоттор туруктар кайдагы команда эгер атмосфера кайдай түгүнө бир команда болчен бүгүн контрольный схватка болду асада үстү схватка болдут ке кири болукта таманталар уже подводка гаунакта болор агаш менен калды уже эки сетап болот болотурас баштыга да апт эки нелер күчтөн кыскалар директор болуп тара антан бу подъемниктан эки сап таганан бул бүгүн контрольный схватка болду бит дейм атала болотур я антип эрен алдылар тагылып бит анда бир үйөргө тахат жабыт атарыктар ким халай бит деген бастын деген не бар мындай тамизация брастар бүтүп күчтөлөр деген жалдар вот ага онда да тан мандык деген айтак күннагы бу сүймөрдөмө команда чилинин күнө кайда кагылары асырдаңыпта ке аңыпта күнүскүтө деп күндөрдө эртең арга построение болот таганча эби алдыңа заряд калыбыт эртең арттан жерде жордон бир чаткында заряд кылыңар онтон кирен ойнобуттар анабыт завтрак тыйбыт завтрактан баран экинчи часын жанан баран 11:00 уже жарык таганар уже асырдаңы жарык 11:00 Онтан беттен бұран кейәңі дәрі күн бестен болар. Онтан кейәңі дәрі кәне ұжын кәне қаратып бір бұлтылан, әндіңі түйен бұран, оған жасқа тұқ кен бар. Береке дешкі. Береке дешкі алу өт, кем бары оғын бартын беде түйіт, онда кейін құстылыр, кейін түй алу өт. Онтан бұл олаттар ұспорттан қайдық араздиялары өй, өнген алары өй. Ato pasti etap ke, kini hendak beri macam tu, kini mereka layan kalah, kini orang orang hati yang marah. Ato itu pasti borang, pasti etap borang kan jen, cuit kan kan jangan beri terah. Orang terus dari dulu tak sangkutan, kutan, bukan, kini
Да, күндүк орачылар, Сага спорттун таптаачылар, бу курдук Хасырдаңы жарыктан ананы эка айран YouTube каналга сырдаттыбыт, кепсетибит. Ихитнерилер лыбы тоннатта барыгытын балаган айын сатта агыс күннерге Рогой спорт комплексигер улуу тренер бы Дмитрий Петрович Коркин 9-15 саан көрсө жүрүлөк күрөктө хибит боларгар ыңырабыт. Оннаттан кири билетине ганалак бристер, оннатта же ихитнерилер бүтүн курдук андо чемпионатыга путёвка жана анан барыгытын Рогой спорт комплекска күтөбүз.